KAKR. Berikutna si perdiateken kerna momo kebaktin perpulungen jabu-jabu bage PPA kategorial, i bas minggu si lewat enda pe enggo itulisken sesuai ras si laporken ku sekretariat runggun. Rencana i bas kebaktin PJJ minggu enda, i sektor Pilipi sebagai tuan rumah keluarga Bapa Kinara Sembiring, i sektor Betlehem keluarga Bapa Hiskia Limbeng, sektor Antiokia keluarga Bapa Amsal Ginting, sektor Buluh Awar keluarga Bulang Daniel Ginting. Berikutna, PA Saitun ilakoken kari kenca ibadah enda sebagai tuan rumah keluarga Bulang Vanessa Sembiring. Berikutna, PA Mamre e pe ilakoken kari i bas wari si sendah jam 7 i tengah-tengah sektor masing-masing, sebagai tuan rumah i sektor Pilipi Bapa Harun Kaban, sektor Betlehem Bapa Agita Tarigan, sektor Antiokia Bapa Leo Sembiring, ras sektor Buluh Awar Bapa Prisa Perangin-angin. PA Moria wari Rabu si reh enda ilakoken secara gabungen i gereja enda. Bage pe PA Permata si lewat enggo ilaporken ras berikutna kari rencana PA ilakoken i gereja enda wari Sabtu, ras PA anak tanggung remaja ilakoken i gereja enda jam 2 kari karaben. E maka berikutna, gereja ngataken bujur man turang seninanta si enggo nehken ucapan syukur bage pe perpuluhen ku tengah-tengah gerejanta enda. Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenndu turang senina kami sekalak-sekalak. Bage pe enggo ilakoken kebaktin ngapuli man keluarga kekelengenta Bapa Kurnia Damanik ras Bapa Nurlina Ginting wari Kamis si lewat, terem si pulung 63 kalak, persembahen 547.000 rupiah. E maka berikutna, majelis ras jemaat ngucapken selamat ulang tahun man bandu kekelengen kami si bertambah usia i bas periode minggu enda. Tuhan tetap menambahkan kemalemen ate i bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. E maka kenca dung kari kita erkebaktin minggu, si begiken kari laporen pertanggungjawaben arah panitia Paskah si enggo ndahiken dahin pelayanen. Bage pe si rayaken ka kari perayaan ulang tahun kategorial Saitun ras KAKR-ta. E maka, sesuai ras program si enggo irencanaken i bas tengah-tengah runggunta, ngelakoken janji iman kari si bahan tanggal 12 Mei. Cibare momo si seh man banta i bas minggu enda, si bengketi ku bas kata penaruh. Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, manusia itepa Dibata guna muji ras mpebadiaken gelarNa arah perukuren, pengerana, ras perbahanenta. Arah Minggu Kantate enda, ibabai kita lebe nggejapken ras ngidah keleng ate Dibata si jadi ulu keriahenta guna nehken puji-pujin. Sabap kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras mpermuliaken gelarNa. Mari dage kita ngadap ku Ia alu pusuh si ersikap, guna ngidah kiniulin Dibata, ras alu pusuh si dem alu pujin ras pengataken bujur. Sabancina perpulungen iundang radu ras kita kerina tedis. Ya. Sope denga kita rende, peseh kami informasi, maka kolekte khususta enda guna nambahi kas runggunta. E maka mari sipuji Tuhan, radu ras kita rende arah kitab Ende-enden nomor 278, siendeken bait sada ras si peempatken. Minggu Kantate enda, si benaken i bas gelar Dibata Bapa, ulu kerina kiniulin nggeluh. I bas gelar Jesus Kristus si metunggung ngaloken puji-pujin, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari kita muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Rendelah muji Tuhan, si merintah i Sion, turiken man bangsa-bangsa kerna kai si enggo ilakokenNa. Invokasyon tersurat i bas Masmur bindu 9 ayat si peduaken. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 399, bait si pemena, si peduaken ras si peteluken. Genduari seh paksana maka sibegiken kerna berita kerna perbahanen Dibata, mari siperdiateken responsorianta ras kita ngendeken kitab ende-endenta. Andiko seh kal muliana Dibatanta. IaturkenNa doni enda seh maka sikap kal jadi ingan nggeluh man kerina tinepa. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah terang si ersinarsa, arah embun ras angin si rembus. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah lau maler si meciho, seh maka kerina tinepa lanai muas. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah deleng-deleng si meganjang, juma ras sabah, sinuan si meratah bage pe page si enggo megersing, bage pe kerina rubia si meliar ras asuh-asuhen kerinana itepandu alu mehuli. Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen ni Tuhan, mari siperdiateken Ibacaken responsorianta, kerna kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Tuhan enggo ncidahken kemulianNa arah kerina tinepaNa. O Tuhan, dosaku namburi mataku guna ngidah kemulianNdu i bas belina tepan, e maka la aku ngasup muji Kam. Tuhan enggo mpetangkas kiniulinNa i bas diri manusia. O Tuhan, megati la kugejap maka aku itepaNdu mulia mehaga bagi Kam, seh maka la turah ukurku muji Kam. Tuhan enggo mpekena-kena kegeluhenta, erkelang-kelangken temanta manusia, bage pe arah kiniulin tinepa si deban. O Tuhan, megati lepak ertikku, subuk nandangi temanku manusia, bage pe nandangi tinepaNdu si mehuli enda. Lupa aku muji gelarNdu dingen njagai doni enda. O Tuhan, alemi kal dosangku. Mari siakuken salah ras dosanta man Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 362. Alemindu aku bas lepakku, o Tuhan, sasap min. O Yesus, sasap min. Alemi dosaku. Si la payo dem i bas geluhku, ngaku aku Guna ngaloken berita pengalemi dosa, perpulungen ipindo kami radu ras kita tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si ngakuken dosanta. Nina Dibata, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me i bas ukurndu. Kulupaken me dosa-dosandu ras perbahanenndu si jahat." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipuji dage Tuhan, i bas dosanta enggo ialemiNa, alu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 191. Perpulungen, enggo banci kam kundul kerina. Genduari si dengkehken sada pujin i bas anak KAKR-ta nari, Veila Beru Ginting. Terpuji gelar Tuhan arah puji-pujin si isehken anak KAKR-ta Veila Beru Ginting. Genduari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas padan si ndekah nari, Kitab 1 Samuel, bindu 2 ayat si pemena seh ayat si peteluken, iogeken kami secara tunggal i datas mimbar enda nari, mari radu ras kita kerina ngikutisa i bas pusuhta sekalak-sekalak. 1 Samuel, bindu 2 ayat pemena seh peteluken, alu batang belinna pertoton Hana, bagenda Kata Dibata. Ertoto Hana nina, "Ukurku ersurak ibahan Tuhan, andiko, riahna kuakap erkiteken kai si enggo ibahanNa. Tawa ateku ngidah imbang-imbangku, andiko, riahna kuakap, sabap Dibata enggo nampati aku. La lit ise pe si badia bagi Tuhan, la lit ise pe bagi Ia, la lit sekawal bagi Dibatanta. Ola nai pujiken man bandu alu sora megang, ola nai luar cakap meganjang i bas babahndu nari, sabap Tuhan Dibata kapen si meteh si kuterana pe, janah Ia nge si nimbang kerina perbahanen manusia." Terjeng i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, i bas kerina kiniulin Tuhan si tetap isehken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami. Tuhan, i bas paksa enda pe bujur isehken kami man baNdu, enggo kami banci pulung i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda, Tuhan, guna muji nembah Kam, megiken kataNdu. Paksa enda pe, Tuhan, tole ate kami ngoge sada bagin i bas kataNdu, megiken kataNdu, Tuhan si masu-masu, serayanNdu si nehken kataNdu. Pasu-pasu pe kami kerina, anak-anakNdu, gelah kataNdu e banci ringan i bas pusuh peraten kami. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Kerna ende-enden, aku seh kang ukurku si tuhuna ngusulken sanga musawarah ngawan nah ndai. Ya, adi lit kalak si nehken ende-enden pujin, salah nge bicara tepuk tangan ateku. Nca dung rende, nca dung ia rende. Ertepuk kita, bage me, salah nge ateku kakak tempa. Sebab bagi beru Ginting e ndai, ntah ban beru Ginting nge ia atau ntah ban mantap laguna ndai, aku tepuk tangan kal ateku. E gia ntah erdosa ka keri aku bicara sekalak kanca aku tepuk tangan ateku. Ya. Hanya i piga-piga gereja si deban si idahi kami, i klasista enda, klasis Jakarta Kalimantan enda, enggo si tuhuna biasa. Adi lit kalak si, kai gelarna, mereken ende-enden pujin, ya, i bas gereja enda, kenca ia rende, ya, sebagai apresiasi, ya, enggo ia nggit rende muji Tuhan, perpulungen e nehken tepuk tangan, bage kira-kira mungkin. Ya, tapi enda pe mungkin musawarah ngawan tahun si reh lah si putusken. Ndekah-ndekah kal ka e. Ya. Nah, kekelengen Tuhan. Kerna kadi nge pengantar khotbah. Iya, tapi banci ka nge si pikir-pikirken mungkin. Labo harus tibahi kal tahun si reh. Ya, mari si oge kata Dibata, si jadi nats renungenta i bas minggu enda. Ya, ibuat i bas Ketangkasen 14 ayat 1 seh 5. Ketangkasen tah pe kitab Wahyu 14 ayat 1 seh 5. Mari si perdiateken pustakanta. Kata Dibata i bas Ketangkasen 14 ayat 1 seh 5, ende-enden kalak si enggo iselamatken. Jenari kuidah tedis Anak Biri-biri e i Deleng Sion, janah ras Ia lit jelma teremna 144.000 kalak. I bas perdempakenna kerina enggo isuratken gelar Anak Biri-biri e ras gelar Bapana. Jenari kubegi sora i langit nari bagi sora sampuren si mbelin, ntah pe bagi sora lenggur si megang, sora si kubegi e bagi sora kalak erkulcapi. Si 144.000 kalak e tedis ngalaken kursi kinirajan, bage pe ngalaken mahluk si empat ras pertua-pertua e, kerina ia ngendeken ende-enden si mbaru. Ende-enden e kalak si enggo itukur i bas doni enda nari ngenca ngasup mpelajarisa. Kalak enda kerina bersih, sabap la icemarken bana alu diberu. Tetap ia suci bagi singuda-nguda. Ikutna Anak Biri-biri e, ikutkenna Anak Biri-biri e ku ja gia ia lawes. Ia enggo itebusi i bas manusia si deban nari, janah ia me si pemena ipersembahken man Dibata ras man Anak Biri-biri e. La ia pernah ketunduken erguak, la lit si man pandangen i bas ia nari. Seh jenda si jadi nats renungenta i bas minggu enda. Sekali nari mejuah-juah ka man banta kerina. Nah, kekelengen Tuhan si pemena, ya, puji Tuhan, enggo sidungi kerina pemilihen serayan Tuhan i sektor-sektor, ya, pemilihen balon, bakal calon, ya, calon pertua diaken i sektor-sektorta, janah kerina erdalan alu mehuli ras ratur, ya, la perlu si ban perpanjangan waktu guna pepilihken, ya, tidak. Cukup baiklah, dalam arti aku ngidahsa uga semangatta guna melayani. Cukup mehuli ka nge, ya. Lebih baik juga banyak yang bersedia daripada la lit si bersedia. Mungkin. Ya, dan i bas minggu-minggu si reh enda, ipetandaken kerina calon-calon e, ya, man banta kerina. Imomoken. Janah i bas bulan 6, bulan Juni minggu pertama, ya, i je si enggo sirencanaken guna sipilih calon pertua diaken e guna periode 2024, 2029. E maka genduari nari man bandu kam kerina calon si enggo ipilih, persiapkan hati, persiapkan diri, bage me kin. Termasuk pe man kita kerina si milih, ya. Sipersiapken, ya, enggo kuakap sitandai kerina ise calon-calon e, si baik menurut kita, baik menurut Tuhan, bage me kira-kira, ya. Sipilih yang baiklah, ya, guna melayani i tengah-tengah gerejanta enda. Baik nge kerina, ya. Tapi biarlah juga Tuhan yang memilih melalui kita. Si pemena kekelengen Tuhan. Si peduaken e me kerna rencana, ya, pengakuan iman i tengah-tengah gerejanta enda. Rikutken situasi keuangan runggunta, ya, si memang man sampaten, ya, keuangan runggun kita dan kebutuhan-kebutuhan pelayananta pe yang memang harus kita topang secara bersama-sama, ya. Ya, untuk biaya-biaya pelayanan, biaya nukur tapak ras debanna, ya, tahun enda tuhu-tuhu jadi tahun si mbelin pe man banta guna nikapken si e kerina. E maka ersikap ka kita pengakuan iman i bas bulan Mei enda. E maka melawen kal pendeta, ya tidaklah. Inilah waktu yang tepat menurut Tuhan. Bage sajalah penggejapenta, bage, ya. Inilah waktu yang tepat guna banci kita kerina muat bagin guna nampati dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gerejanta enda. Nah, kekelengen Tuhan e dua hal sebagai penghantar, labo min situhuna lit hubungenna ras temanta i bas minggu enda, ya. Tapi perlu isingetken, ya, gelah jadi persiapan-persiapan ka man banta. Nah, kekelengen Tuhan, minggu enda i bas kalender gerejanta igelari Minggu Kantate, ya. Minggu Kantate e ertina rendelah. Janah si jadi temanta i bas Minggu Kantate enda e me ende-enden kalak si enggo iselamatken. Ende-enden kalak si enggo iselamatken. Nah, kekelengen Tuhan, rende enda, enda sada kegiaten si isenangi kerina jelma, ya. Anak-anak, meriah iakapna rende. Enda anak tenda Feila. Feila beru Ginting, ya, meriah akapna rende. Anak-anak, orang dewasa, bahkan Saitun. Saitun, kam me meriah denga akapndu rende-rende rusur. Muji Tuhan, me meriah ri? Meriahlah, apai ka di Saitun, mekin. Meriah iakap kalak kerina rende. Jarang kal nge lit jelma si la iakapna meriah rende enda. Sada-sada kal nge, ya, kalak si, "Ya, aku pendeta pangen aku tembak asa rende," nah ka. Ya, lit-lit ka nge, sada-sada, ya. Nah, kekelengen Tuhan, rende e kegiaten si menyenangken hati. Janah rende e ka pe banci jadi salah sada cara kalak i bas mengekspresiken dirina, mengekspresiken perasaanna. Contoh misalna, adi lit kalak si rende, "Senang gundari geluhku," nina mekin, ayona pe ikut senang, ya. Artina, oh, mungkin artina sangana nge meriah ukurna, ninta, me bage. Me labo lit kalak si cirem ayona, "Senang ukurku," nina laguna, sangana gulut ukurna. Biasana lang, ya, rikut nge, sembaba nge laguna ras ayona, ya. Oh, sangana nge meriah ukurna. Mungkin erpagi-pagi ndai tanggerken Moria tengah-tengah jabu lo peridinna, ope ku gereja. Bage kang je penafsirenta, ya. Ya, kai kang lo peridin pendeta, lo kai ka kal erbanca senang ukur. Mungkin bas kita lo peridin e sederhana, biasa-biasa, ya. Tapi bas Mamre si ngendeken lagu Senang Ukurku ndai, ya, enggo jadi pertotonna tiap-tiap berngi. Ih, gelah sikapken Moria min kerina keperlunku atena. Gelah sikapken, tanggerken Moria min lo peridinku atena, ya. Seri bagi ogenta ndai kekelengen Tuhan. 1 Samuel 2 ayat 1 seh 3. Enggo ndekah kal kekelengen Tuhan jadi pertoton Hana, jadi pengarapen Hana, gelah ibereken Tuhan min tuah man bana. Tiap-tiap wari, ya, tiap-tiap waktu, itotoken Hana. Tiap-tiap waktu, ipindoken Hana kekelengen Tuhan. Janah tupung pertoton e ijawab Dibata, isehken Tuhan kai si jadi pengarapenna, tuhu-tuhu meriah ukurna. Ya. I bas keriahen ukur Hana e ertoto ia ku Tuhan, rende ia muji Tuhan, i bas pertotonna e ka pe. Jadi keriahen ukur man Hana. Nah, kekelengen Tuhan, ende-enden e jadi satu cara mengekspresikan perasaan kita. Ya. Atau misalna ka, adi lit kalak si ngendeken, "La senang orang tuandu turang," nina. Apai ka di Permata si ngendekenca? Kira-kira me enggo me sieteh ku ja arahna e. Ya. Berarti lit nge persoalen i je. Ya. Nandangi tangis teriluh me si ngendekenca. Bage ka ia. Nah, kekelengen Tuhan, arah ende-enden si iendeken kita, arah ende-enden si iendeken kalak, ya, banci sieteh uga kin sangana perasaan tah pe emosi sekalak jelma. Uga kin sangana perasaan kegeluhen sekalak jelma. Sangana meriah ka, ya, atau sanga susah. Nah, kekelengen Tuhan, sue ras temanta i bas minggu enda. Jadi penungkunen man banta uga nge harusna ende-endenta kita sebagai kalak si enggo iselamatken. Kan itu yang menjadi pertanyaan dan perenungan bagi kita. Bagaimanakah seharusnya nyanyian kita sebagai orang yang sudah diselamatkan? Kata Dibata si jadi renungenta arah Kitab Ketangkasen 14 ayat 1 seh 5 nuriken uga kin ende-enden kalak si enggo iselamatken e. Si perlebe kekelengen Tuhan, kerna Kitab Ketangkasen enda, ntah pe Kitab Wahyu ini, Kitab enda itulisken Johanes tupung ia ibuang ku Pulau Patmos. Janah i je ia ndatken pengenehenen kerna kinirajan Dibata si nandangi reh e. Ya. Kitab Wahyu enda itulisken Johanes ka pe alu erbage-bage simbol, kekelengen Tuhan. Misalna i bas nats Kata Dibata si jadi renungenta, itulisken kerna anak biri-biri, itu simbol. Atau Deleng Sion nina, 144.000 kalak, makhluk si empat, pertua-pertua ras si debanna, dan banyak lagi simbol-simbol itulisken i bas kitab Ketangkasen, tapi kitab Wahyu enda. La secara langsung itulisken Johanes kai maksudna. E maka megati kal i bas kitab Ketangkasen e mereken penafsiran-penafsiran si berbeda. Ya. Hanya kekelengen Tuhan, tujuan kitab enda itulisken Johanes guna mpetetap ukur kalak si nggo gesa. Petetap ukur kalak Kristen si enggo tek i bas paksa si e, guna mpegegehi kiniteken kalak si enggo tek paksa si e nandangi Kristus. Segelah kai, segelah bicara mberat pe perbeben si harus ialakenna sebagai pengikut Kristus e, ya. Tapi tetaplah paguh pengarapenna nandangi Kristus, ya. Tetaplah ia setia i bas erkiniteken man Kristus. Erkite-kiteken i bas wari kerehen Kristus si pedua kaliken e, kiniteken e me pagi si mabasa kita ersada ras Kristus. Tidak ada jalan yang lain, ya, selain iman kepada Kristus, ya, yang dapat menyelamatkan kita. Labo lit si deban perbahanen kai pe. Ya, tidak juga dengan doa. Nah, nai kekelengen Tuhan lit mamreta. Mamrenda asal iahken kai pe dahi-dahin gereja, iahken ku PJJ, "Ia, aku langa sempat sekalenda, aku totoken saja," nina. Ya. Iahken ku PJJ, iahken ku PA Mamre, "Ia, aku lit denga dahinku e," nina. "E gia ula lupa totoken aku ya," nina. Ya. Iahken ku gereja, "Ie, kena saja lebe apal. E gia ula lupa totoken kari aku," nina. Ya. Kai pe dahi-dahin gereja, lo pernah ia nggit ikut. Tapi totoken e la pernah tading. E maka enggo tangkel gelar mamreta enda, mamre totoken, ya, bapa totoken ning kalak. Ya. Kita si jenda me lo lit bage. Lah, adi reh denga kita labo lit. Ya. Nah, kekelengen Tuhan, ku surga e labo banci toto-totoken saja. Ya. Tupung wari kerehen Kristus si pedua kaliken e, labo sah kataken, "Ia, aku nai enggo totoken." Tidak. Ya. Harus iman kita, uga kinitekenta si paguh e, em si mabai kita ersada ras Kristus. Ku surga e labo banci siboncengen nina mikin. Labo banci ka titip-titip ku surga. Tapi masing-masing kita arah kinitekenta man Dibata. Nah, kekelengen Tuhan, i bas kata Dibata si jadi renungenta, isingetken Johanes maka lit 144.000 kalak si ngendeken ende-enden si mbaru. 144.000 kalak si imaksud Johanes i jenda labo soal hitungen si konkret enda, tidak. Hanya 144.000 kalak si iselamatken. Nah, adi bage ngenca jumlahna sitik ka e si ngiani kerajaan surga e, ya. Janah sitik kal ka e adi ibandingken ras jumlah kalak si tek i doni enda. Tapi i bas paksa si e Johanes ncidahken maka bage belinna me kalak si iselamatken. 144.000 waktu Johanes menceritakan kisah ini, ini kan jumlah yang luar biasa besar, ya. Janah kerina kalak si enggo itukur i doni enda nari, ia me ngenca ngasup mpelajari ende-enden e nina, si 144.000 e. Ia ngenca ngasup endeken ende-enden si mbaru e. Nah, kekelengen Tuhan, kalak si enggo itukur e, e me kalak si enggo itebus Kristus. Kalak si enggo iselamatken Kristus. Janah kita pe ikut i bas kalak si enggo itukur e. Kita pun menjadi bagian dari 144.000 itu. Kita enggo itukur Dibata, arah kematen Kristus i bas doni enda nari. Kita sudah dibeli oleh darah Kristus. Alu bage maka kekelengen Tuhan, ende-endenta e pe harusna lanai ende-enden doni enda. Tapi ende-enden si mbaru, ende-enden pujin man Tuhan. Janah enda me si harus sicidahken i bas kegeluhenta. Segelah arah ende-endenta e pe ieteh kalak maka kita enda kalak si enggo iselamatken. Harus tiap-tiap hari juga kita nyanyikan nyanyian si mbaru. Nah, kekelengen Tuhan, ende-enden si mbaru e, e me buah karya keselamaten Allah di dalam kehidupan kita. Ende-enden si ndekah, ende-enden doni enda, ya, e me ende-enden si dem alu si la mehuli. Itu nyanyian yang lama itu. Nyanyian yang penuh dengan hal-hal yang tidak baik. Percian, pendendam, la nggit erdame, penipu, pernembeh ras si debanna. E ende-enden doni e kekelengen Tuhan. Ya, e ende-enden si ndekah e. Janah sebagai kalak si enggo itebus, ula nai siendeken ende-enden si ndekah e i bas kegeluhenta. Hanya megati kekelengen Tuhan, engkai maka bingung kalak ngenen kita kalak Kristen enda, erkite-kiteken megati siendeken denga ende-enden si ndekah e. Ya, siendeken denga rusur ende-enden doni enda, enggo pe kita iselamatken. Mekelek denga kal percianta, enggo pe kita iselamatken, misalna nge, ya. Nggit denga kita pendendam, mesera denga siakap rusur erdame, pernembehsa rusur kita atau hal-hal si deban. Si e si erbahanca maka la teridah kita enda kalak si enggo iselamatken. Nah, kekelengen Tuhan, minggu enda ipersingeti kita mulihi. Ya, nggeluhlah sebagai kalak si enggo iselamatken sebagai anak-anak Dibata. Janah endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan, ya. Adi ngendeken ende-enden teruh kayu silangndu, te aku enggo me mantap sibahan kerina, ya. Ngendeken lagu Teruh Kayu Silangndu. Me sidat laguna. Teruh kayu silangndu. La datndu e? Maka aku nca sekalak rende. Ya. Adi ngendeken lagu Teruh Kayu Silangndu, enggo me mantap. Megati kuperdiateken ka kalak si ngendeken Teruh Kayu Silangndu e. Nak tak ka iluhna. Ya, mon-mon ras si mene pe. Oke, bikin, ya. Hanya kenca si e kekelengen Tuhan si jadi penungkunen man banta, enggo nge kita ngasup erdame kenca siendeken ende-enden e. Enggo nge kita ngasup lanai percian i bas kegeluhenta, enca siendeken ende-enden e. Enggo nge kita ngasup lanai pergelut, ya, enca siendeken ende-enden e. Lanai pendendam ras si debanna, ya, biak-biak doni enda. Enggo nge kita ngasup nirangkenca e i bas kegeluhenta enda nari. Adi enggo kita ngasup e maka enggo kita nggeluh i bas ende-enden si mbaru, ya. Adi lenga, bagi gendang Cina denga nge geluhta. Gendang Cina nina, adi nai kami kuta bage. Sieteh kami, kepeken seh i Kalimantan Barat enda agak beda kang, tapi hampir-hampir mirip lah, ya. Gendang Cina, gel-gel jeng, gel-gel jeng, gel-gel jeng, nina bikin. Ya, gendang Cina ka e. Gel-gel je. Je-je saja, tidak berubah kekelengen Tuhan. Nah, kekelengen Tuhan, minggu enda ipersingeti kita. Sipindo gegeh man Tuhan gelah ngasup kita ngendeken ende-enden si mbaru e i bas kegeluhenta. Gelah ngasup kita ncidahken kegeluhen anak-anak Dibata e i bas kegeluhenta. Sitadingkenlah kerina ende-enden si ndekah e. Sitadingkenlah kerina ende-enden doni enda. Ya. Siendekenlah ende-enden kalak si enggo iselamatken. Gelah arah kegeluhenta pe teridah maka kita enda, ya, kalak si enggo iselamatken, anak-anak Dibata. Tuhan Dibata si mpengasup kita ndalanken kataNa. Amin. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata Bapa si ni Surga, bujur Tuhan, i bas wari enda ipersingetiNdu kami uga kin harusna kegeluhen kami selaku kalak si enggo iselamatken, o Bapa. Tuhan, ajari kami gelah ngasup kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari, ngendeken ende-enden si mbaru man Tuhan. Nadingken kerina ende-enden doni enda, o Bapa, kerina kebiaken-kebiaken doni si la mehuli enda i bas kegeluhen kami. Gelah arah kegeluhen kami pe tuhu-tuhu teridah kami enda kalak si enggo iselamatken, kami enda anak-anakNdu, o Tuhan. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, pemindon kami, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i doni enda, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Seh paksana kita ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 445. Sipepulung me persembahenta, Pertua Juren Sinulingga, jadi keriahen ukur nandangi kami kerina erkite-kiteken Nora i tengah-tengah jabu, maka ibereken Tuhan kesehaten, ipasu-pasu Tuhan tetap kesehaten Nora, gelah i bas wari-wari si reh enda pe ertambah-tambah gegeh dingen kesehatenna. Pasu-pasu Kam Tuhan, keluarga kekelengen kami, pertua Bapa Juren Sinulingga. Bapa si ni Surga, endesken kami Tuhan kerina persembahen kami enda, ku bas tan Tuhan, Tuhanlah si masu-masusa. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna kerina dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu enda. Secara khusus pe Tuhan, ngataken bujur kami man Tuhan, erkite-kiteken enggo banci ipilih kami bakal calon pertua diaken i tengah-tengah gerejaNdu Tuhan, i Runggun Pontianak enda guna periode 2024-2029. Tuhan si masu-masu kerina bakal calon pertua diaken i bas empat sektor bage pe i Sintang si enggo ilakoken kami, pasu-pasu Tuhan si mereken kesehaten nandangi kerina anak-anakNdu si enggo ipilih kami guna jadi calon-calon serayan i bas runggun kami enda, o Tuhan. Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken kesehaten, Tuhan si mereken pe kesiapen ukur nandangi kerina anak-anakNdu enda. Bage pe nandangi kami kerina, Tuhan si masu-masu kami, gelahna tetap sehat mejuah-juah kami. Rencana pemilihen i tengah-tengah runggun si ilakoken kami i bas bulan Juni enda pe, Tuhan si masu-masu, gelahna kerinana banci erdalan alu mehuli. I bas persiapen-persiapenna pe, Tuhan si masu-masu. Kerina anak-anakNdu si jadi panitia pe, Tuhan si tetap masu-masu, si bereken keriahen ukur nandangi anak-anakNdu panitia, i bas ia ndahiken dahin pelayanen enda Tuhan, jadi panitia pemilihen serayan Tuhan enda. Pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu si jadi panitia. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan, i bas kiniulin Tuhan si tetap isehken Tuhan nandangi kami kerina. Ertoto pe kami kerna kerina dahin-dahin pelayanen kami, PA-PA, bage pe perpulungen jabu-jabu, bage pe dahin-dahin si deban si langa ilakoken kami, si ilakoken kami bas minggu enda pe, Tuhan si masu-masu kami, gelah tetap semangat kami, ergiah-giah kami, i bas kami ngikuti ndahiken kerina dahin-dahin pelayanen enda. Gelah ras si e pe Tuhan tole ertambah-tambah pengangkan kami kerna Kam, o Bapa. Tuhan, pasu-pasuNdu kerina dahin-dahin si lit i tengah-tengah gerejaNdu enda, i bas sada minggu enda. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami nandangi anak kekelengen kami, Haris Aditya Surbakti, bage pe anak kami, John Tarigan, bage pe kekelengen kami Nande Mary Surbakti, bujur Tuhan i bas kerina kiniulinNdu, si tetap masu-masu kerina kekelengen kami enda, itambahken Tuhan umurna 1 tahun, ikawali Tuhan kegeluhenna, ngataken bujur kami bas si kerina, janah pengarapen kami Tuhan si nehken kerina si mehuli ku tengah-tengah kegeluhen kekelengen kami enda. Gelah arah kerina pengarapen-pengarapen si mehuli bas kegeluhenna pe, tole e nambahi keriahen ukurna, kemalemen atena. Pasu-pasuNdu Tuhan, kerina kekelengen kami enda, pasu-pasuNdu pe jabu-jabuna, Tuhan si erkuasa, Tuhan si masu-masu. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kegeluhen kami kerina anak-anakNdu, Tuhan si masu-masu kami, kerina kami anak-anakNdu Tuhan ngawan perpulungen i tengah-tengah runggun Pontianak enda. Tuhan, Kam hadir ku tengah-tengah jabu-jabu kami, mereken dame sejahteraNdu, mereken kejuah-juahen nandangi kami kerina. Gelahna pe Tuhan, banci gejapken kami tetap keleng ate Tuhan i bas jabu-jabu kami. Ajari kami Tuhan, gelah banci kami tetap jadi anak-anak Tuhan, si maba kemulian ku bas gelar Tuhan. Pasu-pasu jabu-jabu kami, anak-anak i tengah-tengah jabu-jabu kami pe Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken kepentaren nandangi kerina anak-anak kami, gelahna i bas persekolahenna pe ia banci jadi anak-anak si membanggaken nandangi Tuhan, membanggaken nandangi kami kerina keluarga pe. Tuhan si njagai kerina anak-anak kami pe, gelahna tetap ia banci erdalan i bas dalan Tuhan. Bujur Tuhan, i bas kerina kiniulinNdu, ertoto pe kami kerna perayaan HUT KKR, bage pe HUT Saitun. Tuhan si masu-masu i bas kami ngelaksanaken perayaan HUT KKR bage pe HUT Saitun, cakari idujungi kami kebaktin kami enda. Pasu-pasundu kerina anak-anakndu KAKR, i bas kegeluhenna, i bas persekolahenna, i bas pergaulenna pe, Tuhan si erkuasa ku tengah-tengah kegeluhenna. Orang tua kami Saitun pe, Tuhan si mereken tetap kemalemen ate, kejuah-juahen dingen kesehaten man bana, gelah arah si e pe tole ngerehken sukacita ku tengah-tengah kegeluhenna. Bujur Tuhan, i bas kerina kiniulin Tuhan, ertoto pe kami adi ngenca kari enggo idungi kami kerina dahin-dahin kami tengah-tengah rumah pertotondu enda, adi sirang mulih kami kari sada ras si debanna, Tuhan si masu-masu kami bas perdalanen kami, gelah banci kami seh ku jabu kami sekalak-sekalak alu la kekurangen kai pe. Janah pe Tuhan si sawari kami bas wari sendah enda, kegeluhen kami tetap iendesken kami ku bas tan Tuhan saja. Enda me Tuhan pertoton kami, pemindon kami dingen persembahen kami, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. E maka sibegiken sada ende-enden pujin i bas anak-anak KAKR-ta nari. Ya, di atas lah dia. Jangan lagi kalian ngomong-ngomong. Saya tidak dengar kalian musiknya. Siap? Oke. Terpujilah gelar Tuhan, i bas ende-enden si isehken anak-anak sekolah mingguta. Kekelengen Tuhan, Si bengketi perpadanen man Dibata, mari asa bancina radu ras kita kerina tedis. Dibata tetap mereken kesempaten guna ngidah kiniulinNa, dingen mereken kinihagan man manusia guna njagai kiniulin doni enda. Aku, Tuhan, kuendesken geluhku man bandu, atanken aku tetap nemani kiniulinndu, jenari pakelah aku jagai dingen naksiken ulinndu bekas tinepandu. Sipuji Tuhan guna mpeteguhi perpadanenta man Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 307. Mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah, saksikenlah kiniulin Dibata, dingen pakekenlah geluhndu pekena-kena doni enda. Guna pegegehi kam dalankenca alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, demi dingen pekena-kena doni enda guna kemulian gelar Bapandu si ni Surga. Dibata tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Terpuji gelar Tuhan arah kebaktinta, ras mari sikataken bujur arah paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. E maka mari kita kundul mulihken ku kursita. Gelah terusken acara bagi si enggo peseh kami ndai pemena. Si pemena lebe, ntah lit turang seninanta si sekali enda denga erkebaktin i bas gereja enda, mari iundang kami kam ku lebe guna banci petandaken diri man perpulungenta kerina. Ternen kita kaus kemuhenta, tah lit turang seninanta si sekali enda denga erkebaktin, si taruhken ku lebe. Ya, adi la lit, siterusken sibegiken kerna laporan pertanggungjawaben arah panitia Paskah nari, maka man bandu panitia, waktu ras kesempaten ibereken man bandu. Kesempatan enda, jenda ilaporken kami ras pertanggungjawabken kami kerna kegiatenta i bas perayaan Paskah GBKP Runggun Pontianak bas tahun 2024 enda. Man bandu tim IT banci tampilkenndu slide-na. Enda LPJ Panitia Paskah GBKP Runggun Pontianak si nilaksanaken bas 31 Maret 2024. Si pemena kegiatan lomba, lomba memasak Mamre, Juara sada Mamre sektor Antiokia, juara dua Mamre sektor Buluh Awar, juara telu Mamre sektor Betlehem, ras juara empat Mamre sektor Pilipi. Si peduaken cerdas tangkas Alkitab, juara sada PJJ sektor Buluh Awar, juara dua PJJ sektor Betlehem, juara telu PJJ sektor Pilipi, juara empat PJJ sektor Antiokia. Si peteluken Fashion Show Moria, juara sada Moria sektor Buluh Awar, juara dua Moria sektor Antiokia, juara telu Moria sektor Pilipi, ras juara empat Moria sektor Betlehem. Nce laporken kami mengenai keuangen. Pemasukenna adangen si empat sektor masing-masing 500.000, 2 juta, kolekte ekstra si pemena 2.065.000, kolekte ekstra si peduaken 1.960.000, jumlah pemasuken 6.025.000. Pengeluaren kegiatan lomba masak si empat sektor 1.700.000, si peduaken kostum tambah peralatan drama Paskah hari Jumat Agung oleh Permata 300.000, peralatan ras hadiah lomba 2 juta, sewa tenda ras kursi 870.000, karton ras mineral 197 300. Total pengeluaren nge enda maksudna si teruh enda, mungkin laptopna salah baca ya. Total pengeluaren 5.067.300. E maka lit saldo pemasuken kurang pengeluaren 6.025.000 kurang 5.067.300, lit sisa sen enda atau saldona 957.700. Jadi man bandu runggun, iserahken kami LPJ enda ras sisa senna. Ya, man bandu bendahara ku jenda kam reh. Ya, pertama sikataken bujur man Tuhan, erdandanken enggo banci idalanken kegiatan Paskah tahun enda. Cilik sada pesan man banta kerina i bas musyawarah si ndai. Sok la kita reh kerina ku das musyawarah si ndai. Pesan pertama, nina tahun si reh nterem min kita reh nina. Nina peserta musyawarah si waktu e. E maka ndaptarlah kita kerina gelah banci siapken keperlunta. Tahun si reh bagelah. Tahun enda ndai langa nterem. E si pertama. Ence pesan si peduaken terkait ras si enda, adi kari siputusken mulai tahun enda, jadi panitia enda erdahin kari sada tahun. Bage kira-kira. Kai pe dahin gereja enda sada tahun e ia terus panitia bagelah. Bagem kira-kira. Panitia intina ia, labo ia kerina e. Panitia intina ia, ce si nampatisa banci ganti-ganti, tapi panitia inti ia. Apai kari cocok guna Natal, ia ka ngelengkapisa. Bagem sange usulen i bas musyawarah sidi. Enda kari si timai keputusen sidang runggun. Tapi ate kami yang kataken, cara sikap kita, bagem kira-kira. Bage pe sikap ka kita tahun si reh gelah reh nteremna ka kita ikut musyawarah sidi. Sok sange nina peserta sidang, enggo kuidah termen enda pemateri daripada jemaat nina ka, bagem kira-kira. Enda pesan saja enda man banta, pesan musyawarah sidi terkait ras si enda. Jadi bage maka kami i bas gelar jemaat GBKP ngataken bujur man bandu, panitia si ni dua kalak i jenda, bage pe temanndu kerina, kita kerina si muat bagin. Terkhusus si enggo lomba masak, bagelah, sebab kerina manca kai si pandu ndai. Bagem kira-kira. Jadi, ngataken bujur i bas gelar jemaat, i bas gelar runggun, sekaligus sitotoken, segelah maka panitia enda pe tutuh banci ia tutuh meriah ukurna, ndalanken dahin-dahin i bas tengah gereja enda, terpuji gelar Tuhan. Bage maka kami, e maka sope ibubarken kerna panitia enda, kuakap banci bandu lebe seremonial pengendesen kerna sisa saldo enda. Fotondu lebe ya. Ja, Bapak Yudi ndai. Enda foto penyerahan. Oh, baca be. Oke, satu, dua. Satu, dua, tiga. Enggo ya. Oke, bujur. Jadi, i bas gelar Jemaat GBKP Pontianak, sibubarken me panitia Paskah tahun 2024 enda i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Bujur, Tuhan masu-masu kita kernana, Tuhan masu-masu kam panitia. Tetap semangat melayani i bas pekena ukur Tuhan. Endesken kami mulihi enda man sekretariat. Bujur. Ya, bujur man bandu panitia. E maka siterusken acarata kerna perayaan ulang tahun Saitun ras KAKR. Man banta si kategorial si enggo nikapken kue ulang tahun banci sibaba ku depan. Moria digabung satu tempat.